إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann li ed, nou demann li pardon. Nou temwagne ki li sel ki merit ladorasion, li inik, li pena okenn asosie. Nou temwagne ensi ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dernie profet, li so mesaze e so esklav. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn nou tou klarifikasion an detay atraver so bann parol, atraver so konportman, atraver so bann explikasion apropo bann lalwa ki Allah Ta'ala finn mete dan Koran. Avek enn sel lobzektif, ser frer e ser, pou ki enn ki intelizan, enn mu'min, enn mizilman, li pran tou bann explikasion, bann lord, li reflekte li dan so lavi, afin ki li gagn enn demer eternel, se paradi. Ki tou enn sakenn, enn ki intelizan, samem kiksoz ki li pe rode, se enn plas eternel dan paradi. Allah subhanahu wa ta'ala, dan premie ayat Koran ki nou finn mansione, li pe fer apel a enn kategori dimoun. E seki nou finn resite, e bann lezot khatib ankor resite, ensi ke dan nikah, nou apel sa khutbatul haja. Dan khutbatul haja ki li rekomande pou lir vandredi, dan khutba, ensi ke bann lezot khutba nikah, et cetera, ena trwa mesaz inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mansione kan li pe fer apel de ladan a bann kategori ki ena iman. Enn pwin dinterogasion, sitan ki lavi pe pas tre vit, zour pe al vit, dimoun pe vieyi vit, mo zanfan pe vinn gran vit, e osi lamor pe raprose vit. Ki insan ariv dan enn sitiasion, li pe zis swiv sa vag ki pe amenn li la. Li leve lematin, bliye ki li'nn gagn fajar, oubien li'nn rate, oubien li'nn maye dan dra. Li bizin leve lematin, antan ki enn zom responsab, li pou al met lake kot boulanze. Enn mama responsab, li pou met so katles, so burger pou donn so zanfan pou al lekol, oubien so misie pou al travay. Sa routinn la, li kontigne. Deki zanfan, misie al travay, mama so travay koumanse, lav bartann, lasiet, li koumans pas balie, li koumans met lord, li koumans lave, li koumans kwi. Sa routinn la, vag la pe sarye dimoun. E kan nou get andeor, dimoun la, li toultan inprovize, li toultan progrese, li toultan fer lespri travay. Kouma mo pou fer pou mo travay plis ki mo'nn fer kom profi yer? Azordi, mo bizin travay plis. Ki li swa mo advertise lor Facebook, ki li swa mo koz dan mikro pou ki dimoun interese, oubien mo met promosion. Li malin. Li malin. E mama la osi dan lakaz, li malin. Kan bolom finn dir li, to kone, to lame inn al enn tigit tro boukou lor disel dan kari la. Ki li pou fer pou li gagn kontantman misie la? Landime oubien de zour apre, kan li pou kwi kari, li pou get bien lor disel. Li ena progre dan dounia, dan kwi, dan biznes, et cetera. E zanfan la, kan nou get li, la, konze lekol pou segonder pe fini, nou pou rant dan trwaziem term, la, tou paran, mama, papa, lizie ouver gro. To'nn mal travay deziem term, mo pou get twa. Trwaziem term ki to pou fer. Tou al dan sa vag la mem. Tou okipe ar dounia la mem. Me get ki Allah dir dan sa premie ayat ki nou finn dir la. Ya ayyuhalladhina amanu. E bann ki ena iman. Ittaqullah. Ena lakrint pou Allah, haqqa tuqatih. Enn vre lakrint. Pa enn lakrint ki mo kone, mo enn mizilman, mo'nn leve lematin, mo'nn al aste dipin, mo'nn vini, mo kontign ale mem mo lavi, enn semenn finn ale, mo bizin enjoy parski mo zanfan finn gagn konze lekol, mo bizin al promne lotel, mo amenn li lamer, et cetera. Me paran, isi, Allah Taala pe dir, ena lakrint. Vedir ador li, ekout li, kontan li, kouma bizin, pa kouma twa to pasion, pa kan to ena letan, pa kan to anvi. Ador Allah, enn vre ladorasion. Krign Allah, enn vre taqwa, enn vre lafreyer. E ki Allah dir apre, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." E napa mor, exsepte ki to mor dan enn leta total ki Allah Taala satisfe avek twa. To'nn soumet twa a Allah. Ki vedir soumet a Allah? Vedir kan li dir sink fwa namaz, pa zis dan mwa Ramadan, pa zis dan Ashura ki mo gard roza, pa zis dan mayat dan mo lakaz ki mo lir Koran, non. Mo ador Allah toutlong mo lavi. E samem paran ki pe les sa vag la ale, li pe les sa ale dan li, dan so misie, dan so zanfan, abe, mo poz mwa lakestion kelkepar par la, pou enn dimoun, li pou protez limem kont diabet, kont kolesterol e lezot malad. Li pou pran so lekor swin. Li pou al rann vizit dokter, li pou al kot tir disan pou li verifie eski ena kit malad oubien diabet ankor parey. Tou kantite prekosion ki ou pran avek ou lekor, me sa kantite prekosion la, eski ou pran avek ou iman? Eski ou panse ki kan ou finn ne dan enn lakaz mizilman, otomatik, garanti mo pou gagn paradi? Ser frer e ser, ena bann aksion ki nou fer, li ogmant iman, ena bann aksion ki nou fer, li diminie iman, e ena bann aksion ki kan nou fer, li fer enn dimoun sorti andeor Lislam. Ena bann aksion ki nou fer, li fer enn dimoun sorti andeor Lislam. Kom par exanp, enn kiksoz ki tre sinp, mo demann dwa avek enn kreatir. Enn dimoun ki'nn mor, mo al dan kabaristan, mo kot dimoun ki'nn mor la, mo pe demann li dwa. E pardonn mwa, dimann avek intel pou pardonn mwa. Enn lot kiksoz ki fer sorti andeor Lislam, pa fer namaz. Ou fer namaz vinn part-time dan ou lavi. Kan mo anvi, mo fer. Sa bann aksion la, li fer ou sorti andeor Lislam. Ou panse ou ankor mizilman? Non, ou bizin relir kalima, ou bizin reamenn iman. Me ki kantite care, ki kantite prekosion, ki kantite atansion mo atansion avek mo lekor, avek mo zanfan, avek mo misie, avek mo kari ki mo pe kwi, Avek mo biznes mo gagn kas. Eski mo pa per ki demin kan mo lipie pou deboute devan Allah, li pou poz mwa kestion, kouma to finn pas to zenes? Mo pou ena sa kouraz la pou reponn, mo ti pas mo zenes dan aprann to din Allah. Mo ti pas mo zenes dan fer boukou sijda. Ki repons enn dimoun li pou ena si li pa finn profite lor dounia pou aprann din Allah? Tou lezot kiksoz inn gagn letan pou aprann. E kan nou get lasosiete ankor, kouma pe deteriore, pe ale mem, pena enn dimoun, ki Allah gid nou tou, pena enn dimoun, exsepte ki li pe tir selfie, plas kot li ete, lotel ki li finn ale, manze ki li finn kwi, kot li pe met sa? Lor rezo sosio. Me ki to pe fer? Reklam? Lavi prive sipoze kasiet. To pe fer li vinn ouver koumsa? Ki kalite bases dimoun pe tonbe? Ki kalite laont, haya dimoun pe anleve dan li? E li pe panse li enn ero. Kan mo pe met briani, kan mo fam ki akote ar mwa lor laplaz, mo enn ero. Akoz sa ki nou servi sa mo la, kan vag la for deor. To pa zis lor Facebook lerla, to gagn tok-tok dan latet, to rant lor tok-tok tou. TikTok. Pa zis TikTok, to rant lor Instagram tou. Ki kantite malprop tifi mizilmann, garson mizilman, ki pe fer? Pe bouz lekor, pe met lor Instagram. Ki pe rode? Rod satisfaksion avek Allah kan to fer enn aksion, li pe rod satisfaksion, like, enn pous, li kontan pous li. Like lor Facebook, like lor Instagram, like lor TikTok. Reflesi bien. Vag la for koumsa ki li detourn dimoun. Nou'nn bliye lobzektif. Isi, Allah pe dir, ena pa mor, exsepte ki to dan enn leta soumision a Allah subhanahu wa ta'ala. Kan eski mo'nn fer enn aksion, mo resanti dan mwa, Allah kontan avek sa aksion ki mo'nn fer la? Kan? Kan ou get enn fim, ou apresie. Kan ou pe zwe PlayStation, pa koze twa, pa koze twa. Mo lor PlayStation la. Kan to lir Koran, ki to gagne? Larouzol? Gagn grate partou? To santi to ansene? Ki fer? Tou maladi mo trete. Mo al get dokter pou tir disan. Abe, sennla la, ou bizin get dokter, se li ki'nn kre ou. Koz avek Allah, ki fer mo koumsa? Mo pe swiv vag, pou tou kiksoz mo ena progre. Lagazet mo lir, revi mo lir, Facebook mo pas 2 zer tan. E ou kone ki lagam sa, sa ledwa la kan li tourne, li res fer tasbih ale koumsa. Lor Facebook, lor TikTok. Bann ki kone, kone. Dounia la ki pe al koumsa. Ler ou get li, tay, inn ariv sa ler la tou la. Ah bon, inn ariv sa ler la. Ti pou dir to trap Koran, ti pou dir ki inn ariv sa ler la. Non, kouma to trape, to gagn ronfle, to gagn somey. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. E bann ki ena iman, per Allah, enn vre lafreyer. E napa mor, exsepte ki to mor dan enn leta ki Allah Taala kontan, dapre seki li finn dir. E dan deziem ayat Koran ki Allah subhanahu wa taala mansione, set fwa si, li adres avek lemond an zeneral, avek bann dimoun, ki li swa mizilman, ki li swa non-mizilman. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah Taala pe rapel insan ki se li ki finn kre li depi enn nafs. E depi sa nafs la, ki nou konn tre bien, premie dimoun ki Allah Taala finn kre, se Adam alayhis salam. Depi Adam, li finn kre enn so partner, depi enn kot ki pli kourbe, enn kot kabose. Inn kre so partner ki apel Hawa alayhis salam. Depi sa de la, finn miltipliye lor later, finn ena boukou bann misie, boukou bann madam. E Allah subhanahu wa taala, li fer mansion, wattaqullah, e ena lakrint pou Allah subhanahu wa taala, alladhi tatasaaluna aw tasaaluna bihi wal arham, zot pou et kestione apropo lien, relasion familial, enn lot kiksoz ki tre pe abime ankor dan lasosiete. Etranze, etranze kapav gard relasion, me kan ou tann fami, koumsi sere Tom ek Jerry, sat lisien. Gard li dan leker. Pa pou pardonn li. E dialog ki dimoun servi, mo pou fer insaf. Les Allah fer insaf ar twa. Ki insaf ar twa? Dres to mem malin. Rezoud problem lor dounia vizavi kreatir, kreatir avan to al prezante divan Kreater. To pe resi pardonn kreatir, to oule Kreater pardonn twa. rezoud problem. Frer, frer, ser, frer. E seki pli drol ladan, ou trouv lezot dimoun ki kontan manz pistas, get sinema, koumsa nou ena li dan nou sosiete. Li vini, li met enn ti pwazon dan zorey intel, inn koz to koze, hein, bann ki fer namam, met dezakor ant frer, frer, ser, frer dan enn fami. Li mont latet dimoun la, ziska ki bom eklate dan enn fami, problem dan fami. Ki ena a gagne ladan? To'nn oubliye ki to ena pou prezante dan tribinal Allah? Pou Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha kana alaykum raqiba." Allah tre obzervan vizavi fason ki to viv avek to fami, ki problem ki ena, kouma to gard dan zwin, to gard dan leker, to ena rankinn, to pa pardone, li danzere. E trwaziem ki Allah subhanahu wa ta'ala fer mansione, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Enn kiksoz ki tre inportan, se ki, seki nou apel, e bann dimoun ki ena iman, dir bann bon parol, dir bann parol ki drwat. Ou kone kalite jihad sa? Jihad pa vedir pran sab, galoup deryer non-mizilman, non, hein. Jihad nafs, vedir lager ar sa nafs la. Mem to al dormi minwi, 1 er, to resi leve pou fer fajar. Parey kan to pas kot enn maryaz, to gagn sa parfin briani la, gagn lager ar nafs la, e gagn sa pe anvi manz sa briani la. Me selman to krez nafs la, pa briani zordi, pwason sale zordi. Parey kouma zanfan la, li pe anvi zwe PlayStation, mama inn dir twa, zordi to pa zwe, aksepte, pez nafs la. Sa apel jihadun nafs. Pou dir bann bon parol. Pran depi ou leve lematin ziska ariv aswar. Fasil? Fasil pou dir bon parol. E ou kone ki konsey Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir? "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Selwi ki amenn iman dan Allah e dan zour zizman dernie, kifer Leprofet inn mansionn sa de kiksoz la? Pourtan, nou ena sis lartik de lafwa. Articles of Faith, nou ena sis. Amenn iman dan Allah, dan so bann anz, dan bann liv, dan bann profet, dan zour zizman dernie, dan destin. Allah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam mansionn de la. Selwi ki amenn iman dan Allah e dan zour zizman dernie, "Falyaqul khayran aw liyaskut." Ki to dir enn bon parol, dan term kreol, mo dir li pou pli konpran, ou sinon to ferm to labous. Sa parol Leprofet. Zordi zour, li lekontrer. Kan to zwenn dimoun la, kalite dialog deroule la. So ledan sorti ziska li ka, si li met fos dan, li sorti andeor. Sitan li riye, met dialog. Sitan li riye ziska so lizie tipti, li pa trouv kler. Li riye ziska so zorey bouze. Met dialog. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi ki pe dir, si to amenn iman dan Allah e dan zour zizman dernie, parski tou sa ki to pe yap-yap, to pou trouv li zour zizman dernie. "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Pena enn parol ki to dir, exsepte ki ena recorder ki pe not li, pe record li. Ki li swa devan to mama, to papa, to dimoun ki to respe, ou alor et sot ledo. Tou parol ki to dir, li et record. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn konsey, to pena nanye pou dir, res trankil. Zordi zour, si ou res trankil pou fer plezir Leprofet, pou pa tom dan pese, dimoun ki dir ou, li met enn kolant lor ou, "Ta sounwa! Ta sounwaz!" Dir sa ki to anvi bay. Bahan, dir sa ki ou anvi. Mo pe swiv prinsip Leprofet. Parski zordi zour, kan Betilenn lev telefonn, li pe koz ek so mama. "Ayo ma, to pa kone twa mo belmer sa? Wi, ta mo belser. Wi, wi, wi." Pa kone si ti kapav fer sniffing maler. Sa kantite ti pou ale lor koze, koze la. Parski zordi zour, kouma lezot savan dir, apart seki vinn apre 15 minit, li vinn ribat. Ou zwenn dimoun la, "Salam aleykoum, to bien? Lontan pa trouv twa." "Wi, de ta." "Allah gard twa an bonn sante. Papa bien, mama bien, zanfan bien, misie bien?" "Wi, korek, alhamdulillah." "Ki bien?" "Korek, alhamdulillah." Seki vinn apre la la, "To konn kalin intel, mo vwazin la la. To konn inn reaste enn loto ankor, pa kone si pa so lame dan lapat." Tou sa ki vinn apre 15 minit, mo'nn baze koumsa mwa, li vinn ribat. E sa, zordi zour, malerezman, li pa zis dan kote feminin, li vinn kote maskilin isi aster. Ou trouv zom kas poz, met dialog touy letan. Kot pe ale? Allah ki pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", e bann ki ena iman. "Ittaqullaha", ena lakrint pou Allah, "wa qulu qawlan sadida", dir bann bon parol ki drwat, ki korek, ki vre, ki bon. Ki fer? "Yuslih lakum a'malakum", kan to dir bann bon parol, sa pou perfeksionn to aksion. Pou fer to bann aksion vinn korek. "Wa yaghfir lakum dhunubakum", par dir bann bon parol ki drwat, ki vre, ki korek, Allah Taala pardonn to pese. "Wa man yuti'illaha wa rasulah", selwi ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze, "faqad faza fawzan azima", li'nn fer enn gran reisit. Mo redir sa, selwi ki obeir Allah ek so mesaze, obeir li dan tou, hein, pa zis part-time mo fer namaz. Non, dan tou aspe ki Allah finn donn nou pou viv kom kod de vi, se Koran. Li fer enn gran reisit. Lekontrer, li parey. Apenn ki ou pa fer enn namaz, apenn ki ou pena zikar dan ou lavi, apenn ki ou pa met lame dan pos pou depanse pou plezir Allah, atann ou pou malad. Kouma ou dir sa, Bhai Fawaz? Parski mo profet dir mwa dan enn hadith, "Dawu mardakum bis sadaqa." Geri zot malad par tir sadaqa. Komie sadaqa mo tire? Komie kas mo tire, mo partaze, mo donn mama, papa, mo donn mo frer, mo donn dimoun mizer? Komie? Ziska to gagn 13em mwa? Me kifer to pa atann 13em mwa pou to aste enn linz? Kifer to pa atann 13em mwa pou to al lotel? Kifer? Depanse. Kan to trouv twa pe bwar Lexotanil, pe bwar Xanax, pe al dan lanatir, lotel pe peye 12 000 roupi, to pa pe gagn somey mem. Parski pena ase zikar dan to leker. "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Alor, seki kan pans Allah, fer zikar Allah, ki to gagn trankilite leker. Kan leker gagn trankilite, tou manm to lekor gagn trankilite. Zour ki to pa pe santi to gagn somey, al fer boukou zikar. Kan ou trouv ou pe ankor pe bwar Lexotanil, pe ankor pe bwar bann medikaman pou gagn somey, fos sa, ou pena ase zikrullah e lektir Koran dan ou leker, dan ou lakaz, dan ou lekor. E an dernie, si mo trouv mwa, zis vandredi, mo'nn vini, mo'nn met enn ti rousal, mo'nn fer namaz. Part-time, twa. To ador Allah part-time, lakoz sa ki to trouv kan to tourn par deryer, ena enn bal gouni, ena enn bal rafia, plis enn kes problem dan to lavi. Dan lasosiete, problem. Dan to travay, problem. Ar to bolfam, problem. Ar zanfan, problem. To antoure ar problem. Ki Allah dir? "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Selwi ki fou pa mal, tourn ledo, negliz mo panse. Mo panse vedir mo namaz, mo lektir Koran, mo lobeisans, mo ladorasion. So lavi vinn mizerab. Pa dokter ki pe dir sa, hein? Pa PM ki pe dir sa. Selwi ki'nn kre mwa. Allah pe dir, si mo pa pran kont so ladorasion, mo lavi pou vinn dan pins, dan problem, dan taklif, dan dife, maler, problem partou. Un point de réflexion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Bukhari, "ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أو من حرام." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pou ariv enn moman, enn lepok, kot enn dimoun, li pa pou kas latet. Eski li pe gagn so kas depi enn sours halal, oubien li pe gagn so kas depi enn sours haram? E sa kiksoz ki apel kas la, nou'nn deza fer khoutba isi mem, lor link Facebook ena li, zot kapav al verifie li, fitna peysa. Flous, kas, al fer enn devwar zot ekout li. Tantasion, kas. E pena enn insan lor dounia ki dir li pa kontan kas. Allah dir dan Koran, "وتحبون المال حبا جما." Zot pou kontan kas, zot kontan kas boukou, boukou. Li natirel, atraver kas, dimoun li fer kiksoz. Li pa haram pou ena kas. Me de lot kote, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, laplipar dimoun ki pou dan paradi, se bann dimoun ki mizer. Laplipar dimoun ki dan paradi, se bann dimoun ki mizer. Sa pa ve dir bann dimoun ki ena kas pa pou dan paradi, non. Me de lot kote, bann dimoun ki ena boukou kas, ena boukou repons pou done dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah dir dan Koran, "ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." Sa zour la, zot pou et kestione apropo tou valer, faver ki Allah finn akord zot. E nou konn tre bien, touzour mo servi mo la, vag ki nou pe ale dan lemond. Loto haram ki pe deroule, mo krwar inn ariv anviron 90 milion. Mazinn ou, ki kalite shaytan pa vinn soufle dan zorey, dan leker la. E tant enn sans ta zwe, enn kout aste enn biye, to get enn kout, si to gagn 90 milion. Be larzan ki fasil rantre, li koumsamem li fasil sorti. E sirtou ki, kouma hadith la fer mansione, pou ariv enn lepok kot dimoun li pa pou kas latet. Eski sa haram sa oubien halal sa? Me dan tribinal Allah, li pou bizin reponn la. Ki li swa ou enn mizilman oubien enn mizilmann, pa les ou gagn anbete avek bann mwayin haram, ki li swa lintere, ki li swa bann atraver lekours, ki li swa atraver loto, ninport ki mwayin ki amenn ver koler Allah, ou pou bizin atann so lepo kase, so deteriorasion dan ou, dan lasosiete. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou fami, protez bann mizilman, mizilmann, pou pa tom dan sa piez al zwe kiksoz haram ki apel loto, oubien lekours, oubien ninport ki tip de haram de lintere. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ranforsi nou iman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor dan enn leta soumision a li sel, insha Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.